Lau tai thai ni. Tai lo ne pun ni tai ta nam de. What is up, ladies and gentlemen? Welcome back to my another vlog. This is Lungnim XYZ and you are watching my video right now. I'm really excited for today. I can't even express, I can't wait anymore because today's video is going to be huge. The video is going to be huge, entertaining, enjoyable, memorable thing. We, the Shalom Baptist Church, Oinamlong, we are going to go and do harvesting for this upcoming 8 decade Christian celebration. A harvesting. We make a field and we are going to finally harvest it today for the 8 decade celebration. So why don't we start without any delay, yeah? Let's go, let's go, man! Lau tai de kai tha. Na rom ta ni. Guys, hey, hey, I'm ready to go and do harvesting. This is called Lokhang. We can, some people, some villages sound like Lokhangs. Mpeyna ningmei guang tangc sang mana bam e. Kummei tiki, amakmei ta tinaimei Ravguangc, nang biu e ngammei, aniu ning pat ngam makmei pang thangc nang tiilouna, suaihiamlou puni thangc, biumei, tharum makhammei. This is the Women Society of Shalom Baptist Church, Oinamlong. Right now, they are harvesting, working so hard. They are wearing uniform makhela called Langzin Pheisuai. It is a custom dress of a Rongmei tribe. Lam pui guay lou tai bam tuang the, etiquette lou. Lam pui pang than na ni tho, video. Gay ding thi ti. Nam diu, nam diu. Nam da, nam diu, nam diu, piu diu. Phone khou na thanmei tu bam de. Alu ni, ki bamboo ni ne. Bamboo ni ki he. Bamboo. Amorok. Amorok tu mi da mi ai. Ai ai ding hei. English la kata kum sa. English la kata hai mi hei. King chilli, king chilli. King chilli. Asa sa. Ai ding hawai ding hei. King chilli. Ai ding hei. Lau di bang ha. Hei lau di bang ha the. Sei tuang ganv phey khat. Phey khat bu kum the sei tuang. 8 decade celebration lau tat ni ha. Ganv phay bu tat tang kum he. Tang tau he. Kandai guay. Gibson Pou le kaniw lau di bang lit sw ta bam he tau ha. Ana. Chabuan guay ni ta gei di mi chang thu ringmei ding e de. Sei chabuan chalou guay ta gei mei di mi chang thu ringmei ding e. Kumna. Asei na kai guay taanv ki work khou azumei thia, zum azumei thia. Pou ki pou tei. Zum charuk tow thi sa khou. O, ka sa charuk tow ni. O, ka sa khou pung bu. Pung bu. Da ha di the. So di the. Hei khou tho. Apou Johnson pou tei. Asei, su ni kap, kap lou ne sai ki. Khuay mak ngam la khe work pressure khou ni. Kum kha ni the, kum kha ni the. Work tu kum ni the. Su ki thu kai sa na ngai tra khou ni. Kum ni khou. Kum kha ni the. Ticket program khou rui na he. Lau. Sei he. Meic gaymei rau. Ta bam tuang the. Ta karu huak. Mei nai na sei ta na meic phay bu ta di the. Guang ni phung tan he. Rau tuang ni sei he. Katha tu nimei, katei tu nimei, karau tumei, kaza kaza swlou pu the. Gozan tu makmei khang. Azang, gozan tu makmei khang. Zai tin thu tu lu pu di. Gozan tu makmei khang. Gozan, season gozan tu makmei sa tu, zai tin thu tu numei nai tei. Lana zai tin kin sini, tu khang kungmei the, kabuang tu lou lou tu nai tei. Kini gay de ni. Tau hi ai ni. Go tha kanei thing gan mak khou swlou na. Kai the bammei kathay mei katei na. Lau tei thay ni. Wow. Dei thay mak kha. Tai lou ni pun ni tai ta nam de. Tei gay the, tei gay the. Tei gay ding the. Kaban nuai ni ning the, thuai na ban nam na kai ni ko. Phung ngam kai ta mak khe ni. Phung ngam kai ta mai. Tu ho, tu ho. Mi hei guak tha the. Hei zai tin hei si. Mi hei nei ran khou. Guak tha zai tin tu ni mi hei ai. Test zau kha. Capsule. Tang ngam the. Banzai thau lo, tang ngam guay. Bon. Tuang Lord Supper tuang hei. Super tasty. Khiang gan dia. Davidson. Che hia, aram mi sas, Salom sas sei, lau tai ta na hei, tau hei chakhwang swna tu bam the. Dong tu, hei na ni tang hi. Surom kani, oh, subam di ni. Brother nim ra kalum bam the. Guangzan tu bam the na. Katha tu zau, katha tu zau. Kho, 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 kho. Tu tum lang a. Zang mau. Oh, nam nang, ma kido, mi ram tu tum hai. Tu do. Friends, right now I finished my lunch and I feel like vomiting also. But now it's so sunny, I'm going to carry rice again in order for threshing, and it's so hot, so I wear this towel. It's so hot here. Hey! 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 Friends, finally I'm returning my home. We finished the work and right now I'm on the way to return home. This is a tripod. Woo. Whoa. Tagai rakau. Padok, padok, padok. Hello. Targo. Woo-hoo-hoo. Yee-hoo. Woo. Friends, if you haven't subscribed to my channel until today, please do subscribe so that I can make another interesting video like this one. Thank you so much for watching. Goodbye.